Congress, IPF di Jakarta Fane Ronglo, Tripura Motor, Bale Ronglo Ronglo, Lam Cukup. IPM Congress, IPF di Jakarta Fane Ronglo, Tripura Motor, Fane Ronglo, Lam Cukup. Wah, Kraken! Wah, Kraken! Wah! Hambai, ar ini orang Tripura Motor Paye join dinai rongno bo pai pile hamjak matai coban si baya paro tam himale borok botabu saimangkha borong ni বিশ্বাস tongo bobagra kebono pannoria bobagra rajale rajano rajani hamjak mano alka raja jotono no hamjago tiprasa wansa thuruk niya hindustani hiya bobagra jotono no lamsogui tongo or dormo nai bobagra koksaya jat nai be koksaya tam himale chini kaisa greater Tripura tongo o greater Tripura alada রাজ্য হংকা অব সংবিধান ni 2 এবং 3 দ্বারা ni abo kok sawo এবং chini next generation ni bagai o demand to tongui thango phiaba yango jara chini 1 bosoni bororo jara chini tamnani hindu muslim সংখ্যালঘু tongmai rokno bo asken hamjago bubagra kuno dino borongno bonchito khlaigla bubagra bongni bagi bo tongo ar borongno bo ang niji ngui borok jodi ano vote diwoi o mandai ni ano MLA sanam rahok hangkai angbo borokno kuno dino bonchito khlaigla orwo chini jati upojati nasigino ang saman babe borokno bo bili bonton khlainai borokno kuno dino obehela khlaigla borokno bagi bo ang tong bobo party ki thai te tini orwo বিশেষ kai orwo CPIM CPM ni tongo BJP ni tongo te Congress IPF ni tongo busuk family busuk buta 40 family ni 61 buta na 20 family ni 61 buta